Сахатагала бери аспыттагы таарытыгар жокускай коракка Клавдия Ильинична Максимова сайыны тирийитинен арыллыбыт онна күн бүгүнгө дери ситихилактык ая тута үлели турар бейни салайыны чепдигитти сайыннары кийинин тухнан кепсебиппит. Күндү көрөтчүбүт бүгүн бу кийин үлетин жагын тухнан салгы бу уяңга сылжан куяр булгурубат тутулун сахатагалин мындырын сердер томнор солталарын билсен үгүйдөн ону күннөгө олоктургар сыгыры тутан күн аксын олоктурун оңкулун сырды көттүгөр кайыннара үлели камсы сылжар курсааннар кепсеннерин эйги болгомтогутугар таарабыт бүгүнгү бери ылжыта Маргарита Лукина тусологун сегетен агастык кепсир ипсир сергек сеенин ирек санааланан истер китигер көрдөбүт. Манна келеминине бевин ха өр көрдөм бүтү. Наха соготок суу бар эте бар анта бевин көрдөйүн. Элбахерке, элбах итегалларга даганы бара хадди бүтү миген. Онтон манна келем бараммын. Алык бу чиң сакалы бевер наха чугас бевин ускутар. Бебин маннык сайыннарар демин манна онтон билбитим боллади бастан интересттенер экелип битим телевизорге эржондор бирилеригер оруу мына бузалгы эржон чүкү байтык агастык наа чүйди кепсебиттере олоктурун бу уян келен бу уянга келектерин нинене кайда этилери маны келендер тугу билбиттерин көрбүттерин аны нан тирегерге бүтүм онолок сайын көрбүтүм аны өйдө бүтүм ото күн өйсө катылаган болбута НВК-га аны көрөм барамын ой олок каянда келер эйиппин деймин олок сыйыл оруп турарамын келбитим аны манна телефон номерин справочниктен буламын эрибити аны ол эрибип бер үчөй байтык сурубуттара ичүү байты кепсепиттере ону мен бем наак саллаакпын ону олок эридим даганы үс күн ихинен ыңырыктаактыр демин кетес да кетес үс күн болбата бир неделенен эридим эрде дейтилер онтон ый болла ой мен олок ыксаатым агай миген умуннуулар каятылар диет онтон оруу мына үчүгөй байтык бу ноябрь бүтүтө мен эти балага ыйгар суруйтарбытым онна бу аксани хагаланы тигер ол беремитбит наа чүйт олох бем багаран турамын келбеп боламын олох эптере барыта ровна кайдак мана эрдеттен билбетекпин дейм мен наа олох ровна дебеспите бага бар кимдер этер тыллара бирилери барыта информациялары мен эме көрдөбүтүм бебин булары мен биле финансист бухгалтер эми боламын нарсыпыраны кытта онна кумагына эректүүлө эле айтагам ди уну онтон олок ордубат этим ону бир эме да ук курдук эте ото ине диир этим онтон бу манна хыжан бараммын олох илим кычыкаланан олох түгөрөк ыныктаакпын деймин оруу мына мандык кихи багарар кемигер онук оруу мына мандык информация келер эбит кимтен эмит ону бир жөөгөм ол эппите каскатын көтөрбүтө кени ийин уну буланна мен наа олох ону өбүлемин олок онуну тутатына ыйытаммын кимиха канны үөремитин билеммин ону Людмила Петровна Жиркова деңе мастерге тиксеммин олок наа жоллоокпун ону олох истардыгыттан олох ис тургум олох онун наа мандык олох арыллар олох сүбүлемин сылжабын ону мен сыл ортотуттан үбэрекке кирбитим кенияка кени күхүн комуер эбит саңа группаны терер ону мен сыл ортото токсуннюга кирбитим ону олох тугуда хатаабаккын да деп ох илигинен истенеган да ох дейбин ону буланна эппите олох атын жонугутте теңге баран ихтаакын мен күхүн ылбытым ону кинлергите теңге барсыктаакын диете ону онно тиен барамын ой ксада ксада олгуй да долгуй олок ой билгин мигин уратан бихере болу тугуда хатаабаккын токто диега дием мен олох ыксы ыксы үерен да үерен олох наа чүгөй олох мен эйгем деймин олох билгин эме бу испитин эме хагалатыбыт бу уяңга келбитим үс ыл болла ди элиин кинеха эме оруу мына бу манна
ол ақсыныға өрінен бүппітім, тоқсыныға кенені болпытым. Ол күдік әмі олынтан себәспен олақ бұспаққа хаджабын, наастына бұна нағаджабыр. Оны олынна хаджарға әмі барыта бір екеннен мәнік аяр тұтар, жонығытта сәргес тәңе қамсыр бұтта нағай өрәбін. Беге еспіт барыта сақалы, оны иғи бардың көддірір сақалыға. Арағаны біле теге немаларын, бұ анығылы дағаны әте қаладайы, білігін бұланы күбітігі туғанан сақа әлетшіген ханғалы маны көрінден, авангардын. Хағалаты бұд, оты бұ ханға жылғылы бүтіяқтар, әме алоқ бері көті, жүгіні үйген әме көрді бұд, ара сөңнері жүрелерге еген, наға жүген. Онна бұлан да келен баран ақы итегаллағы омғы біттен өте бүлгі кәлбі болуқ тақын дей. Бұл ақы итегалінен қайдақ ұлының? Қайдаға бітей бұл ақы итегалі дей? Сақы итегалі болуқ тағын күрдік. Әрде қайдақ білбәкке ғыжығып бұны дейбі күрдік. Әппеттері қайдақ ара барта аты бар бар күрдік, оны ол қарықпын аспыттар дейін әтебін. Әрді бар әбіт, тулавар барыта бар әте. Үхығы, мен театралыны постановқа рүкірдік әрді көрер әтім. Мандық болуқтақ тен. Онтан білі әбеске кемге Спартакияда ең күрдік әрі болар әте. Сақалы тұғын соғын да керет әте. Оны тұғы екі тұғынша ғылаққа Зверев Чүсағын ұла әмескетчі сұнтарға тейіп бітім. Ол онтан ғаламыда. Оны тейен барамын, үс күні бұға керейі әджін. Үгіттаға, әлгейге, сұнтарынан бәйтінен, оғуғай бөғі, оны тейенмен бұл Клавдия Ленинішінің көрбітім. Оны олақты кәнеке бұл үс ұлағаты бидді білбітім, ол кәнеке та қасқа өтес бүппін. Бір наманы таңаста ғалық, сүрттен тейі әджір кейіні көрбітім. Оны олық тұлдар кейі атан барамын, бағалысты қатысқа түхәрәбін тәге бітім. Оны болағына суық әйгінгі тәңге түхәрсер әрі болағына түсі әбін әйгінгі тә қатысқаға дейді. Оны болағына әйгі әп деймін, оны қатысқа түс бітім. Онтан бұл үс ұлаға да кәлем баран бұл ұғыянғы, кири аңғы әніне кене қатысқалар балар. Оны ору, оны ол кәде хаджартыңа ғанан әне қатысқа бар. Оны күтті мен түс бітім, оны олық та білбәппін, кенені күтті ол түс бітпін. Нағам сұры көрбітім олық, сақалы естің ол туға. Оны ол сұнтарға ол мен ұғуқайы, сақалы тойығу, оны де олық дерінгік істі бітім, оны білбітім. Онтанылы әкерді хаджамын ұғуқайдарға, ұғыққа олық хаджамын бағат түден. Мен ақ мәнің ол баран көріп қар әйден мәнің бол батақ. Олық іздуғынан тартыған, ғылайы. Бұл ұғияңы сілжек бұттан ұғықтары олық атын қарықпынан көрібін, ғынылығыбын, олық сылы бұға кетіхен, кетіхен олық маңы таңаспын бардың таңынан барамын тиебін. Оны бұ кімілі өкке сілжек бұттан серге тұңға күттер болы әджабын. Аң артығар, алғысқа тұрабыд. Оны қаз білді келер кейіні, өрі көті көрсі бүт, бәбіт онына ме қаладай, олық сақалы тіктеммін, олық анамын бәбір демін, алғысқа демін тікте бітім. Оң көбін кәтен, сақалы кергенен, олық астың бәді тұспа еге. Кей оны олық түркі керен қалыр, оны ғылы бұғы кәте әған әбіт. Астық жаңға маңық сақалы сері тұмы көрдірер. Құққа көмілі өк ұғығар ғыджағынды? Ғыджағын, аға. Ұғыян ұғыға мен екіті ғырыттағым де. Наға біле тұғық. Тұғық тек қабей. Наға істің. Айылғалын істемне әр. Чуын бұрар, толғыдатар, түгеннер. Оны ол ұғыяннар ұғықтарғар. Бұс бір сыл ұғығар тұғық саңа олыққар бол бұтын, тұғылар екел бітін, тұғы сан алаққын. Наға жүгейдік маңдық тұла оларын әрі көпсетебет. Ол әме кейіне маңдық енекеге сұйылыр,
түмүк оңорорго эгин көмөлөөр. Улак астаны кетебине мени. Суу истибитин онна бу улук бар бу каянда тутуктакпын дебит билген кандай. Булар ханга дибитин. Ой, хамай бастыкым боллага ди. Бастыкы мана ул терекке келем баран. Меха улук онны миген улук улар бит. Тугум үрәгем болайты бастыкы курс. Мин эрде жамар улук атын сыгынагатым. Бем ту хабарары болары боллагана ул сыгын боларын күрдүк этеһе. Онтон билген боллагана тулабын көрөбүн. Например, жаным кайда ол мен мигиттен төһө тутулаллара онна оны өйдөн көрөр болду. Агардасы мен беймере баган болбак керек ди. Эрде олнар бебинен эр олор бутеп биндем мен. Кайыбын оны болана жамарыгын ха претензиялагатым. Чугас жамар охоба иебер төрөп бүтүн дей тихтахын ден иген деп көрдүк. Он койм олохтаганы, оны кине олох хатан маны көнөтнен эппетете, приказ күрдүк эппетете. Итте суй, клепта тылас, иген дебет, кинени барыта маннык болар ете. Клеппит бүтте, ден, олатен бен, салғы толкуйдаңын, барыңын клеп лықтақын, эбетер, ахан бүтті бүт, ден, олаты, иеті салғы хомуй, ден. Оны мен буланы көнөтүнөн биле халла күрдүк. Приказ эркелегин толуруктагам күрдүк аныретим. Онтон билген буланы кайдара ол барда исеиттен такыктага биттен. Приказ аракет эспекке жетеге үлегин барыта ден. Онка. Тоны манны келбит сылым ден мене согутук сүйүтө. Ол бем онны манна мунан. Ота бем исперере мунар боллам дей дегине барда бейептен. Оны манны келендер кайдара чөйп атык санагын сахала биттергер. Барытар онынны түркейрен қалар ебіт. Кейі бағата, баға ханаты ұлық атын болыр. Ағыр асқа таңдар таңас кере болпатақ, қайттағыра ұлық кенгер, ендігіні көрігін. Мен ұлық біле тұқ теққа әбі, бұ маңы кәлер бір әр жонған аға көған сығынна адым. Онты ұбай барда болуын, Ағабарда болуын, қадар мандық патрибилскай бағай ирдейрере мандық сыйханнаға деп, оны олар үттім. Онты білген мақталлақпын, оны олық атынны көрігін келінері білген. Онты үлебер дағана мияннық сыйхан бәрәді, бұ әр кейі қаянды бігі бағабытын бартын толырық тақтен. Бир бес тыла оқ, ака оқ, тугудағаны тоқты, утары хаңар бак кере. Ол оны қаядым, олғатынды көрдім. Білген олғатын сыйын ақпынанна. Эрде ол қараран, бұраран, хүджіп олғақпына, білген қайдары хередден ұрдан, себерелін тұпсан, де. Олғатын кейхевін, аха. Ота бемін де мен нүкілін абын. Эрде нәр үлевінен әр олар бұппын, елейін бұлана, онтан Тұқтияқ қайбай. Атыңы біремені дағаны толқуы дағаны анават аға еппін. Онты білген боланы ете еске ғыджан, оны тағанан йоганнан жарықтанан. Қадыры интерехім әлбір, оны өсі бірден бір халғанан егер. Оны ете үнкүйді кейінігер болуын еген. Оны интерес әлбіған егер. Кейі бәдін төә бағар хайынларын сөпәбіт. Бағарғын әренады. Үнкүйі қамын айтжағымын? Афанасиева Маргарита Николаевна деген құрыттарды біт, онта кенеді үнкүйді классическай болбатақ. Арағына білі латин-американскай дағаны, танцы жывата дағаны, арағынай. Оны білген тез альсаны ағалаты біт, интерегіне. Бұ ұяңы кәлеқ біттен оны балығыға білі тиері емеген күтчаты. Сылғы ұрық білі Тұмолу үреген болақпына білген ол олық кәлбет, олық тұмнан ағар деққа. Интерегіне бағай. Кейі исаната тұпыстағына, үрігдедағына көтшіре біт. Хүтердағына біт. Истенің үн түхіл бәк таңа дектің, тұғы-тұғы дектің?
Антон мен үксүтэй ичи сакалыга бардым ди. Онно ул тук быхка кетер каладайдыры, церемонияга кетерим. Бу мен кенне бер турартугум ичи хамы бастыкы оңгогу. Ичи гипюртан кагычык онна каладай. Онна өсө ул племянница бар эмие ыхка кетер каладай. Аныгылы көрүлөх. Эжи бер быйыл улы бай балабыта олунна тук хыбай баплачетин эметик бидей миген. Уже онны кыры каралан кирени хевин иске. Бысып калаг өтүлү кеген тук түлөх эген уже тикпекпет. Аха, бысыпка неген бартын ол Людмила Петровна көрдөрүн берер. Онан биге кене бүтүнөн оңорабыт. Тулалыр эгер тапталынан сыгына кеген. Аны мен таптал туккан адан, аны мен тапталынга билем аны кыргызды көрөрөйүппин. Эрке уна жактар арасы гана ден. Онтукан бара таптал ден тукка бары тигер тапталлактык сыгына сыгынастакка улук бартатын болар эбит. Астыр аскар жетей улагар. Улук барта атын эппет келер улунна. Оны билдим. Интригене бага эбит. Тобуна мен жактар бинден улук тутта хартака жондусу гана якылар ер эбит. Эрде булагана билен ар үлөлү хежер боламын. Государственный службага элетем ди. Оны булан кирен калындагына жактар да болуп аткан, эрдеки хеби болуп аткан. Эн аны камна чыткыдык жаган ата бир эре хирейнен хажар болганды аны кадере биле аны барта хабылдан калып дейбит жактар да күдүк анан макын үлөгөн эре толорогу аны эре олор буппун дейм мен онкой марылына улу катын болдум эти халда калыру деген мен сана бар кийеге күнай хем бир манны тук кая дике кани хабын дегендер вопрос турат ди. Оны ол вопроска наркелем менен эңнеретим. Кая түтөр кани хабын тугут алабын дегенип, аны мына үчөй баай эппети берип битере. Бу эн талбут солун эннекигер сырдыгынан мына барата барани хектак дегенип, кескелек боллагана деген. Ол өтүтүн тутус деген. Мен ол өтүтүн мына тутуга атыбыт. Очого мен улугум даганы чепчир. Онна биле тайтарылак түгөннөргө олну нар толкуйга биле төбө бер тута хатыбын. Кая түтө кескелеге ден, хырдыгынан хырдыгы түтө. Сирде алык барда тапталга буллага ди. Оно туту хатыбын. Күнне алык бар. Же ити курдук, итегилге сыгынтан кеологу бахатчы тутулуктагын толору үйдүр, Клавдия Ильинична Максимова сайыны терейбет кейнен курсаннара, қаз күн ақсын, қаз түген ақсын, сыртык теке қайыған, ие күт іс білейтін, іс күғын, іс керетін, бол оқтыругар жалқыдан тағарын. Бар жонғы туға дейін үләлән, қамсан, санаттың саңа үттелерге үрден, сайдан үйінен еллер. Оның кескелерин кеңете сарсыңы локторун саргылыр үлелергер ситигилери багарыгын.